Me huele a... ¡Quemado! Hola mozos y mozas, hoy toca una receta a tope de proteína, garbanzos con espinacas, brotes y pipas. Ingredientes: 400 gramos de garbanzos ya cocidos, 150 gramos de espinacas, brotes, 3 dientes de ajo picados, 25 gramos de pipas de calabaza, pimienta y si queréis alguna especie que os guste. Cocer los garbanzos es muy fácil, pero lleva un rato. Hay que tenerlos en remojo unas 12 horas y luego hervirlos otras 2 horas en agua limpia hasta que estén blanditos. Yo es que los he comprado de bote, ya cocidos, que no me daba tiempo. Bueno, vamos con la receta. En aceite caliente doramos un poco el ajo. Y luego le echamos los garbanzos. Hay que irlos salteando a fuego medio alto hasta que estén dorados. Más o menos tienen que quedar así. Luego añadimos las espinacas. Aunque parezca que hay mucha cantidad, la espinaca al cocinarse se queda en nada. Cuando ya casi esté, echamos la pimienta, las especias que queráis, las pipas y los brotes. Y ya tenemos nuestros garbanzos listos. Es una receta muy sana, con un alto valor biológico de proteína y muy buena. Si te ha gustado, regálame un me gusta, deja un comentario que me entere que te parece esta receta y suscríbete pinchando en el logo que aparece un huevo espachurrado con el fondo blanco. Nos vemos en el siguiente vídeo.